Iti baot ti pangta iti sakit a superflu ken kastamot ti nipah virus. Nangetbet nga addang ti saysayangkat ti Quezon Hill Elementary School kontra iti nasao a sakit. Daytoy ti detalye. Gapo iti nalamiis a panawen iti syudad ti Baguio. Kadawyan met a makapaspasar iti panatengken uyek dagiti sumagmamanong estudyante. Manurusuro ken staff iti Quezon Hill Elementary School iti syudad ti Baguio. Gapo ditoy, nainget abili ni School Principal Dr. Maria Palsi, ti kanayon a panagusar iti napudot a kawas ken panagtumar iti bitamina tapno pumigsa ti immune system dagitoy. Nainget mo ti panangipakamuda kadagiti estudyante iti panangliklik iti sakit a superflu ken nipah virus. We need to have orientation and their awareness doon sa mga bagong sakit na lumalabas. And we need also to inform the teachers to make some integration on healthcare, lalo yung tamang paghuhugas ng kamay, bago kumain, or pag may nahawakan. Kabinadang ti pagadalan iti kampanya kontra superflu kan dadumapay a respiratory diseases, ti grupo dagiti naganaken manursuro. As a parent, we make sure that we coordinate with the teachers. So, pag may sipon na yung bata or meron na silang nag-start na sila sa sipon or ubo, we recommend them to use face mask as much as possible. Tapos kung talagang severe na siya, we always remind them as well na to go to the clinic or to the hospital. Dakkel met akatulungan ti para kay muntar iti quick aid clinic iti pagadalan, baban iti maysa a grupo as sigudon a partner ti pagadalan iti nagduduma nga aktibidad. Malaksid iti bitamina at dapay nebulizer, ken first aid essential medicine a naipaay, akasapulan ti pagadalan. Maternal and childcare is one of the 7 areas of focus of the World Trade International. Nakibinadang pa iti maysa a grupo anang ipaay iti spine board. Layunin po namin na tumulong sa mga schools, mga elementary or public schools na bawat schools is sana magkaroon ng mga kanya-kanya first aid station para sa paghahanda sa mga iba't ibang sakuna or para ma-training din yung mga bata para kung sila man yung gagamit ng mga gamit dito sa first aid station. Kapiyatan na Addang dagiti Addang ay saysayang ti City Health Services Office para iti safety and protection dagiti residente kontra iti nipah virus amayan natop iti national protocols. Agtultuli latamot ti abiso ti opisina iti publiko apapigsaan dagiti preventive measures kontra iti new H3N2 influenza variant wenno ti superflu.